Bonjour à tous et bienvenue. Je suis ravi de vous retrouver sur ma chaîne, cette fois-ci pour parler d'un clavier qui me plaît beaucoup. On va parler du Keychron K3 Low Profile en switch marron, qui est vraiment un super clavier mécanique. Ça fait plusieurs mois que je suis dessus et je voulais vous partager mon retour d'expérience. Alors, nous allons commencer par le déballage. Alors, comme vous pouvez voir, il vient dans un petit carton. Voilà, très bien emballé, rien de très spécial. Alors voilà, quand vous l'ouvrez, voici l'intérieur. Alors, il nous donne, comme vous pouvez voir, des petites touches qu'on peut remplacer. Alors, elles sont là dans le plastique. Et donc, si vous avez par exemple un Mac ou vous avez un PC, ben, vous pouvez les interchanger. Vous pouvez mettre des touches qui vous correspondent. Et il y a un petit peu de tout donc qui est donné. Le petit manuel d'utilisation, comme vous pouvez voir. Alors ensuite, qu'est-ce qu'on a d'autre? Voilà, donc juste une petite carte qui explique un petit peu les connectivités, etc. Et puis, qu'est-ce qu'on a d'autre? On a bien entendu là les petits outils qui nous permettent d'enlever les clés. Il y en a deux. Donc là, j'ai trouvé d'ailleurs que celui qui est un petit peu plus large est beaucoup plus facile à utiliser, surtout sur un clavier low profile de ce type. Alors regardez un petit peu là le clavier comme il est beau. Il est juste magnifique. Et vous voyez, on a les touches flottantes, donc ça c'est vraiment le low profile. À l'arrière, le petit bouton on-off avec le Bluetooth, le filaire. Voilà. Puis vous pouvez régler donc la hauteur, donc ça c'est pas mal aussi. Et puis bien entendu le petit logo Keychron. Donc voilà, c'est très facile d'utiliser les switches comme vous pouvez voir. Voilà, donc on a le mode Bluetooth, on a le mode off et on a le mode avec le fil. Et puis quand vous utilisez donc le clavier, donc là comme vous pouvez voir, en fait c'est très facile d'enlever les touches. Donc ça peut être sympa si on veut changer les touches ou alors on peut mettre d'autres switches. Donc là moi le mien c'est un switch, donc c'est des switches marrons. Donc c'est pas mal parce que ça fait pas trop de bruit. C'est un petit peu, on va dire, entre voilà, le rouge et le bleu. Voilà. Puis vous voyez comment c'est pour enlever les touches, c'est tellement facile. Et puis surtout, ça a quand même un aspect assez solide. Quand on touche dessus, voilà, on n'a pas besoin de trop insister. Et quand on les met, elles tiennent bien. Donc ça, j'ai trouvé que c'était quand même un très bel avantage. Puis regardez, donc le design est juste magnifique avec les petites LED, comme vous pouvez voir. J'adore ce clavier, il est vraiment trop beau. Voilà. Puis vous avez le bouton pour changer la lumière, donc on peut faire défiler plusieurs LED différentes, donc ça c'est encore super sympa. Voilà, comme vous pouvez voir. Donc il y a plein de modes. Et c'est vraiment chouette. Voilà, là je vous en montre encore plus. Mais surtout, moi, ce que j'aime beaucoup vraiment dans ce clavier, c'est la sensation en fait au toucher. Elle est vraiment, vraiment bien. Vous entendez là peut-être un petit peu le retour des clés. On a un excellent retour. Et puis, voilà, on sent quand même la qualité du produit. Voilà, c'est un clavier quand même, il n'est pas non plus vraiment donné. On est à un petit peu plus d'une centaine d'euros, mais vraiment ça vaut le coup. Puis écoutez, quand on tape, voilà, c'est juste extraordinaire. En tout cas, voilà, j'espère que c'est une vidéo qui vous a plu. C'est en tout cas un super clavier. Vous pouvez y aller les yeux fermés. Franchement, si vous achetez le Keychron K3, vous n'aurez aucun problème avec. Il est tout juste extraordinaire, très agréable. La prise en main est fantastique. En plus, c'est un clavier qui peut se connecter voilà, de façon filaire, puis en Bluetooth. Et puis ce qui est bien aussi, c'est que il a une excellente autonomie. Donc si vous n'utilisez pas le RGB rétroéclairage, vous allez pouvoir à peu près compter peut-être 2-3 mois sans la recharge. Quand on utilise le rétroéclairage, on va être à peu près dans les 2 semaines. Ce qui est vraiment bien, moi je trouve. Après, si vous le mettez peut-être un peu à fond, je pense qu'il ne durera pas un peu plus d'une semaine. Ce qui est un petit peu normal. En tout cas, voilà, excellent clavier, allez-y les yeux fermés. Si en plus vous pouvez le toucher à moins de 100 euros, ça peut vraiment valoir le coup. Voilà, c'est un excellent clavier.
et j'espère en tout cas que c'est une vidéo qui vous a plu. Si elle vous a plu, n'hésitez pas à vous abonner, à liker, à commenter, comme d'habitude. Ciao!